Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apayade mo pagtrabahoan day ta Wilma, Ryan ading ko. Di na pa'y kaya tag-apply manang LC. Ay nawaw, kasta nga rudan, papakpakan matenken ka. Shh! Tangiwat mo ka ni manang. Amangan numangag na ka. Ay, uray pa'y mangag na. Pudno, magtibagbagak. Di ako mapakibiyangan ti makit-kita yung manang. Concern naklaang matken ka, ading ko. Iti kasta pa'y laang aramiden day jay Wilma. Madlaw nga adasad-sadot na, ading ko. Awan pa'y ti anak yu, ngam awan ti kunana nga agtrabaho. Feeling dun niya, mat. Ag-apply to, manang. Kaano nga raw, no syakti si ka, isinamkit din. Nakasat-sadot launay, mat. Ay nawaw, saan mo't akas karina, manang? An mo maya, ti sadot nga asawa. Adda man ti kontrata mi ti sa bali a lugar, bakit? Kaya't kadi asawan day ta. Saan ka manan ang makaawid, iti manong nga aldaw, Ryan Lakay? Huwag bakit? Di bali tadamot ni manang Ilse kadwam dito balay. Manungay nga aldaw yoy, jay? Yak pa'y masigurado, bakit? Amangan mo't no umabot iti manong abulan. No awan ti trabaho, me. Agawid ako dito'y balay. Adamot ti motor apag-service ko, bakit? O sige, awan mo't pagpilya. Aganos ka bakit, ha? Urang pa'y ti urnong ta pagpatakder iti balay nga arapahapta. Wanan anya pa'y nga rod ngay. Makis-istorya ka nga main kin manang Ilse. Nukas ta nga awan ti aramay daw. Tapno saan ka maburing, wan? Manang Ilse, agrubata ko. Kaano ti panagawid mo, Ryan, ading ko? Jak pa'y sigurado, manang. Jak maam mo, no kaano amalpas ti kontrata me. Ay nawaw. Apay ka di, manang. Awan ka di, ti asidig ka pagtrabahwam. Agi inanos tayo pa'y lang nga, manang. Kurang pa'y ngamin ti urnong mi apagpatakder iti balay. Iso nga naanusan mi mo't yag na dito'y balay nga impatakder day dinanang kentatang. Ay katawan ti mabalinan ading ko. Agpada talaang mo't nga awan pa'y balay na. Sayang mo't laang ti abang. Kani, dakkel mo't ti balay dananang. Ay nawaw, nakamisuot kamot nga imay Mari Elsie. Apay ka di ayan. Ay na, marurudak ka talaga iti dayjay nga ipag ko, Mari Mime. Awan ka di manan ni ading mo dita. Iso anapudot manan ti ulo, Mare. Adda kontrata da, Mare. Ay, jak nga rod, amo no kaano ti panagawid na. Talaga asaan kayo nga agkaalaan kan ipag mo awilma niya, Mare? Ay talaga asaan, Mare? Abong ka di itay. Nagluto iti sida na laang. Anya? Hindi ko nakamanganak. Awang matan tinabate. Siyak pa'y tinaginaw itinanganan kun naglutuan na. Kat awan mat aramiden na, Mare. Ano samlatan ti agluto, Mare? No may papanmat itinanganan na, ibagam ta inawan na. Awan pa'y mat anak na as asikasun na. Awan mat laang trabaho na, tas tadot kat nga rod, Mare. Day ti may sadyak kayat, Mare. Awan ti anak na nga as asikasun na. Ngam ultimo agdalos ijay balay kat di na pa'y maaramed. Biag ti doon niya, ti biag na ijay balay, Mare. Umayak man,
nasaling. Nagtugaw ka pa'y Wilma. Agyaman aklaunay, nana. Diyak makita ni Tata Borisyo na nasaling. Rimwar ka di? At day ti silid may nakaturog. Kaslad na parikot mo Ada talaga, nana. Anya nga iti parikot mo. Saan nga anya, nana? Asino? Ay nawaw. Asinaw ti parikot mo. Ti ipag ko, nana. Anya? Diyak manam mo. Nga masaan ko a kursunada ti ugali day jay nga manang Elsie, nana. Amuyo ka di? Nangag ko sugsugsugan na ni Ryan asinaan na. Ay so, saan ba't anasaya at ti kastang aramid ni LCA? Day tangarod, nana. Saan ko kumamata patulan? Ngam pimudo takpanan tanagadwa sa una. Awan nga ni Ryan di tabalay, nana. Isuarimwar man ng tidakas nga ugali ni Ipag Elsie. Sa dino ti ayan ni Ryan, aya. Ada kontrata na, nana. Sagpaminsan langan nga agawid. Agkapya ka pa, Elsie. Ay, agyaman na Tata Borisyo. Ay, awan ka din ni nana sa lingit, ha? Adda tinapanan na apya ka di aya. Kunak no adda taagin ni istorya kami kuma. May papanitian niya, Elsie. May papaniti dayjay nga Ipag ko a Wilma. Ha? Talaga pagburburakan na ti darak, Tata. Anat inaramin na ayakin ka. Basta, kagurat, Tata. Saan mo't amabalin aguram ti may sa ataw nga awan ti makagapu, Elsie? Ibagak man langan. Ada sadsadot dayjay nga Ipag ko, Tata. Awan ti trabaho na, ngam di na mo't mapanunot ti agluto wano agdalos kumay jabalay. Anya? Narabyan kami ta nagawid, bakit? Pilang amin, lakay. Bakit? Imay ni Elsie dito'y balay itay. Sapsapulan na ka. Apay ka now. Pagsaritaan nyo siguro ti Ipag na Madlaw amarurod ti Ipag na ya. Ay nawaw. Saan damit gayam nga okay, bakit? Ay, kastamo lang timbagan ni Wilma kanyak idinaminsan. Saan nakanumot a kursunada ti ugali ni Elsie nga Ipag na. Ti kunana pa'y sugsugsugan ni Elsie ni Ryan asinaan na ni Wilma. Sadot kanumit ngamin data a Wilma, bakit? Narigat kastaya. Ludwada lang harudin nga agnanaid itinadya abalay. Sanda pa nga agkaalaan. Panagkunam lakay. Asino nga tati husto kadakwada? Saan tayo amakibiyang saliyang, bakit? Narigatin. Ang mga nuda tayo pati makagapo at dumakil ti iso da nga ag-Ipag. Mabalin ka di, Wilma. Di mo pagbalin na nasampayan ti banyo. Ay nawang, para pantilaang mo't manang Elsie. Nagalas nga rod akitaan. Wan, katagtuin ton madamdama. Papakpakan ka lang arudan iti kabsat ko. Dugyot ka pa'y, sadot ka pa'y. Agraman day tabanag kat pakibibiyangan niyo pa'y manang. Mas daawak mo't kan ka Awan pa'y mo't ti anak yo ka ni Ryan. Ngam awam mo't ti kunam atulungam nga trabaho. Nagsaritaan min ka ni Ryan ti may papan iti day tabanag manang. Di ka kumagpakalaing. Ti bagam kit day, talaga asadot ka. Ay nawaw, apay abarsakan na kiti kaldero ngay. Tasan ang makatal na tinalawang ngiwat mo. Amo, Mari Mimi, talagang awan baba inday di Wilma. Ne, apay manin mare? Agasam ngay, binarsak na kit din iti kaldero itay. Ay nawaw. Ang mga nuad dati na isawang mo adi na nagustuhan, Mari Elsie. Imbagak laeng met nga ikatan na ti panti na iti banyo. Sigurado ka kadi, aday talaang timbagang Mare? Katun mat, no apay nga min asaan pay laeng asinaan ti ading ko No siyak lang ti pagsaludsudam, Mare. Nasaysaya at no pagsaritaan nyo kun Ipag mo ti parikot iti nagbaetan nyo. Liklikan nyo ti apa, nang runa kat may sa abalay lang ti pagnanaadan nyo. Inal daw nga kita kayo.
No dayjay laang awil mati kadwak. Awan lat amok mare. Adda nga adda ti apa me. Amin aparikot kat adda ti solusyon na mare. Agis istorya kayo ngamin akin ipag mo awil ma. Tapno agbalin kayo close mare. Binarsak ko kit di ti kaldero Nana Saling. Kumkumpormimat ngaminan ti lawlawatan na. Pakibiyangan na laaminan. Nabayagmatan nga agan ano sak nana. Anya tinang rugyan ti apayo iti ipag mo aya, Wilma. Sipod pa'y idi nana. Talaga asaan kami na close. Sugsugsugan ng tupay ni Ryan na sinaan na. Ama nga no adamot ti saan na anagustuhan ken ka, Wilma. Agraman ngamin ti saan ko pa nagtrabaho kat pagparikutan na nana. Ti kayat na siguro kat tulungam ti kapsat na. Maala pa'y mo't siguro da ita itinasaya at asaritaan. Saan lang nga apat ibirbirukan na nana? Kaya't na sinaanak ti kabsat na. Umapal siguro Talaga adyak maawatan dagita nga agipag, Mime. Dahil si kadi kanuil Nana Saling. Wan. Ay nanana, tunggal aga pa dakat umay agpulong ni Mari Elsie kanyak. Oray ni Wilma, kanayon mo't nga umay balay. Ay man nakibiyang kanu ti ipag na. Sugsugsugan na pa'y kanu ni Ryan asinaan na ni Wilma. Sadot kanu nga minday ta ang Wilma, nana. Di na amo ti tumulong. Sadot pa'y nga agtrabaho. Narigat ti agsasao, Mime. Amangan no panunutan da, nga addat ikan kanunungan tayo kadakwada, oray awan mo't. Agpada da nga addat ikam malina, Nana Saling. Addat isadsadot ni Wilma. Ni Mari Elsie mo't, man nakibiyang mo't, sugsugan na payanti kabsat na. Iso akan ayon ko nga ibaga, apagsaritaan daan na imbag ti parikot da. Oray siyakmat na ang nana, ngam agpada damat adwa. Awan ti agpakumbaba, tunggal may sakit ipilit na nga iso ti husto. Agsarsarita gayam da Wilma ken Nana Saling. Ay nawaw, anya ti ipulpulong dayjay a Wilma ken ni Nana Saling. Tunggal aga pa kayo, ket mapan iti ayan da Nana Saling. Ngam na ko na ni Nana Saling, asaan na kanumat a kanunungan ti kasdi nga aramid ti ipag mo, Mare. Rumbang lang Feeling close launay mat dayjay a Wilma. Feeling close a mapan agistorya ken ni Nana Saling. Ay na, Mare Elsie, huston ti apa? Ay, talaga nasakit ti ulo kiti dayjay nga ipag ko. Win ata oray simple lang ang aba nagkat padakkalin nyo, Mare. Agpudno ka man kanyak, Mari Mimi. Ninsamat Wilma ti manok mo. Ay nawaw, awan ti kan kanunungan mi kada kayo adwa, Mare Elsie. Agpada kayo nga adda kam malina. Awanan ka itibain a babae. Anay ko, apaya ka lahat ngayon pungot nak manang Elsie. Tekunam ka de, katjak maamuan nga gipulpulong ka kada Nana Saling no kasta nga agap-apat Tekunam ka de, katjak matamua sugsugam ni Ryan na sinaanak. Wana, tanakasadsadot ka launay. Daytoy ti may bagay kan ka. Daytoy mati may bagay iti sugsug nga ipagakas kan ka. Anday ko, apay ngay, doon lang ngay. Di ko na magkadi. Ano ti mapaspasamak din oy? Ryan. Lakay. Apay kasta ti lang ayo Nabambanog ka naggapoy ti trabaho. Ngam kasti pa lang ti madanunak mat. Ay nawaw. Anya ti nagapahan nyo kini Manang Elsie? Bakit? Kalat nga pungot ng tikabsat mo, Ryan. Apay ka no? Amumat siguro no apay. Anya? Nangagkwa sugsugsugan na kasi naanak iti na minsan. Bakit? At damot lang ti punto ni Manang Elsie. Masiksikuran siguro ang makakitkita king ka nakailad lang tita. Kat,
Anya ko matipagparikutan na. Kat saan mat nga iso timang pakpakan kanya? Si Kaman? Bakit husto ni manang? Rumbang laang agtinulong ta, ah? Ay nawaw. Kastan? Nang runa ita, taon pa ita anak ta. Agtinulong ta agtrabaho. Tapno na saya at masakbayan ta. Gantap no makaornong ta laang, bakit? Anya, kanunungan pa'y laang ti dakas nga aramid ti asawa marayan. Sadot ken dugyot, di na mo ti agdalos. Ay nawaw, agsardeng kan manang Elsie. Binagbaga akong ti asawa. Nasaya at mga rod no kasta. Agpada kayo laang, nga dati nagkamalyan na mana. Nangag ni Wilma, tinaibagam kanyak iti na minsan asinaak ta sadot. Anya ti pagsakitan tinakam na katpudno mat. Wan angam saan kumakas dyan ti ibagayo, manang. Concern aklaang ken ka, ading ko. Ay na, agsarita kayo analapat iti asawak, manang. Agkid daw kayo ti pamakawan iti tunggal maysa. Numabaling kuma, ket nasayaat kayo iti tunggal maysa. Sakbay nga agsubliak iti trabaho, manang. Mabalin ka diya makasarita ka, manang Elsie. Kaya't ko kumatiagkid daw iti pamakawan, manang. Pasensya ka na, kadagiti dakas na naisawasawang ko kan ka. Uray siyak mat. Sapay la ko mata mapakawan nakmat. Saan anasaya at asugsugak ti kabsat ko asinaan na ka, ipag. Basol ko matlaang, manang. Sa dutak ngamin. Di ka madanagan. Agsapol ako niti trabaho. Tapno makatulong ak kanila kay ko. Sorry manan, ah. Maragsakan ak launay. Tanagpinnakawan kayon adwa, manang. Pasensya kan aading ko. No nagbalin kami asakit ti ulom. Ay na, tinapatag ita. Ket nasaya at kayon iti asawak nga ipag mo, manang Elsie. Agsapsapol da iti bookkeeper iti pagtrabahuak Wilma ading ko. Amangan no kayat mo ti ag-apply. Anya ti requirements, manang Elsie? Isend kuntukan ka. No kayat mo, agkuyog ta inton bigat. Complete wag pa'y dagiti requirements, manang. Sige, bagaan naktulat ta no na kumpleto mon. Bareng maala akmat iti pagtrabahuan. Tapno makatulong akmat kanila kay ko, manang. Ay katuan mayat mat ti pasweldo iti pagtrabahuak. Makaurnong kaasigurado ipag. Bakit? Dawil makin Elsie ti limabas iti palaangan ta. Hey, may ti kakatawaan na siya ka. Nan, kita man. Gani. Teka, umasidig kayo tawa. Bakit? Kasi, Ay, nawaw. eh, Isudang agpaisulakay. Isumot lagayam asaanan nga umay ni Wilma dito'y balay. bakit? Panagkunakit na sayaan tan. Sigurado day talakay. Madlaw mo sa maysa, rumbang laeng nga agpinakawanda, tagpada damot nga adda tinagkamalyan na. Nagkuyog kayo mat anagawid kan ipag mo, Mari Elsie. Nasaya at kamin ka ni ipag Wilma, Mari Mime. Ay kat mayat ano kasta, Mari. Naamiris mi adwa ti biddot me. Nagpinakawan kami matlaangan. Kinapudno na. Iti pagtrabahuak pa yan. Iti pagtrabahuan ni ipag ko, Mare. Ay nawaw, good news data, Mare. At damot ti trabaho ni ipag mo. Wan, Mare. Matulungan na matlaangan ti kabsat ko nga asawa na. Mayat ti isam mo ita, Mare. Naragsakak ngamin, Mare. Adamot tan peace of mind ko. Sa anak una yan na ma-stress. Inton sumaruno, no adda ti parikot, pagsaritaan nyo anasaya at Mare, tapno saanan adumakkel. Da kayo lang agpaiso ti ma-stress no agtaltal na kayo na. Wan, Mare. Nagadalan mi ka ni ipag ko ti kastoy na pasama.
adda ti di mo nagustuhan iti padam a tao, di ka mangibalikas iti dakes. Ngamkit di, kasaritam ket ibagam anasaya at kenkwana. Iti kasta, masulbar ti parikot. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.